สวัสดีค่ะ Welcome to สารีจิตตะอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ไปเชิญโค้ชแฟรนกลับมาอีกหนึ่งรอบ Okay, Saudi Krab. Thank you, Sari. Glad to be back again. ค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ Office Syndrome เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้กำลังเป็นโรคฮอตฮิตเลยเนาะ Office Syndrome เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันว่ามันคืออะไรแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Coach Rand what is Office Syndrome Yeah, office syndrome is like seen all over the world because most people are inactive in the computers, right? So once you're in the computers, what we call is like a turtle back, right? You just hunch up, neck is forward, and back is rounded. So this is like a not good position. Reason being, why? Because your circulation is cut off, right? And there's a concept in fitness. It's called the Davis law in performance or like in exercise physiology. So your soft tissues adapt to the stress it is demanded upon, right? So whatever the activity you do, your soft tissues adjusted to that particular movement, right? For our combat athletes, it's like more of a hunch position. Like if we have like tennis players, it's the same thing. Whether you're working in an office or like an athlete, or like the mobile syndrome with the younger kids, even with the adults. ค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกOffice Syndrome ตอนนี้เป็นแบบว่าโรคยอดฮอตฮิตเลยเนาะจะสังเกตว่าใครที่นั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมนานๆคือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวเองหรอกก็คือแบบทำไปเป็นแบบเวลาหลายๆชั่วโมงใช่ไหมคะหรือว่าบางคนที่แบบอยู่กับโทรศัพท์มือถืออะอยู่ตลอดเวลาอยู่จะสังเกตเห็นว่าไหล่อยู่มันก็จะแบบงุ้มอยู่แบบนี้ตลอดเวลาYeah, so what happens like usually your chest area and the neck becomes really tighter because you're crunching up like this, right? So in return, see what happens like my back and the muscles become lengthened and this is getting crushed. So the same thing applies to your muscles inside and the muscles and the nervous system. Muscle length, the tissue, everything is in a compressed motion and others are like neglected. So it's like one is like overwork, like in office time it's overtiming and other guys are not working. So simple explanation. So you got to balance that deficit and make it equal in order to function properly. So that's the office syndrome. And the other thing is like what you feel in the office syndrome, you feel dizziness, right? You feel the shoulder pains. Those are the, and you get the numbness in the lower back, because your sciatica is compressed, because you're sitting too long, you got back problems. Those are the basic indicators that you're like, need some help or need to be active right now. ค่ะก็เนาะลองนึกภาพตามสักครั้งอย่างสมมติเวลาอยู่นั่งอยู่หน้าจอคอมอะค่ะช่วงหน้าอกตรงเนี้ยมันก็จะแบบว่าแน่นถูกป่ะมันก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะหลังมันก็จะงออยู่อย่างนี้ตลอดเวลายิ่งถ้าอยู่ไม่ยืดไม่ทำอะไรเลยแบบขนาดอยู่ไม่ได้นั่งทำงานนะยูก็จะแบบอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่แบบมีลูกค้าหลายคนที่เป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือนึกถึงภาพเวลาอยู่นั่งแบบนั่งนานๆนะคะช่วงตรงสะโพกตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนแบบว่าตึงๆเพราะจริงๆแล้วอะบอดี้ร่างกายของคนเราอะมันไม่ได้ดีไซน์ให้ยูมันนั่งอย่างนี้ตลอดเวลามันดีไซน์ให้ยูเหมือนแบบเดินไปเดินมา movement ได้เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนท่าออกกำลังกายง่ายๆที่จะช่วยในเรื่องของ Office Syndrome ตรงนี้ Okay so Coach Ryan maybe can you show us a few exercises Before that this is the usual position you get right here. I'm crunched up, my core is disengaged, the core is your midsection right here, the link between your upper body and the lower body. So when that is not engaged or overwork, you have the compressions on the vertebra, right? The entire the column, the spinal column. So you got like different dysfunctions and stuff like that. This is the usual position, like here, right here. Over a period of time, as I talked about the Davis law, it is what it is, so can you do that again? อันนี้นะคะเมื่อกี้ก็คือที่เขาอธิบายให้ฟังว่าอย่างสมมติคนเรานั่งท่านี้นานๆนะคะช่วงแกนกลางลำตัวมันไม่ได้ทำงานเลยถูกป่ะมันก็จะถูกแบบว่าจนในที่สุดแล้วค่ะมันก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้อยู่ท่านี้นานๆนั่นเอง So this is actually the common mistakes you do. So ideally, if you have invest in a good chair, that's the best thing, and the desk height and the computer height if you have the chair. So also you need to maintain your hand position. So if you are working, you gotta invest in your good chair and the what do you call the desk to prevent that kind of issues in the future. So that will be a great investment. On top of that, every couple of minutes, like every 20 minutes, if you're sitting in the desk, walk, get some water, get the circulation up from your head to toe, right? So that's like one option you can do.
And the next ones are in between a couple of hours. You can do these exercises which we are going to demonstrate. Okay. A couple of times a day, which won't cost you like maybe 5 or 10 minutes. Yeah. I'm sure you can Yeah. allocate 5 or 10 minutes. Okay so โทษทีค่ะอันดับแรกเลยเนาะวิธีการง่ายๆถ้าเราสามารถลงทุนกับเก้าอี้ได้อะคือเอาหาซื้อเก้าอี้ดีๆที่มันมีแบบว่าผนังพิงแบบเนี้ยแล้วก็นึกถึงภาพอย่างเวลาอยู่นั่งทำงานใช่ป่ะคะจอคอมอะหรือว่าโต๊ะอะมันจะไม่อยู่สูงจนเกินไปหรือมันจะไม่อยู่ต่ำจนเกินไปมันจะอยู่ที่ประมาณตรงช่วงประมาณตรงนี้พอดีเลยอันนี้คืออันดับแรกถ้าอยู่สามารถแบบว่าหาซื้อเก้าอี้กับโต๊ะทำงานได้วิธีการที่2ก็คือนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นไปเดินบ้างก็ได้เดินไปกินกาแฟเดินไปคุยกับเพื่อนบ้างก็ได้นู่นนี่นั่นหรือว่าอีกวิธีการหนึ่งก็คือพอผ่านประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยให้ลุกขึ้นมาแบบทำท่ายืดเส้นยืดสายไม่ต้องไปสนใจว่าใครมองแบบเพื่อตัวเราเองเนาะเดี๋ยวแต่จะโชว์ให้ดูวิธีการนะคะ Okay, and sorry, just for our viewers, I want you to be in like the office syndrome position, standing, hunchback, curve your back as well, hunchback. So now you can see as the viewers, right? So her position is like this is entirely crushed up. You can see from the t-shirt, right? So these muscles, same thing with the abs, it's gonna get cramped up. So now what we're gonna do is like open them up right there, right? This is like ironing up the t-shirt. You can follow our previous clip on foam rolling about the lengthening of the muscles. So this is what you need to have, right? Then again, go into the crunching position. See what happens? So over a period of time, the circulation, everything is gonna be down. Like maybe you get a zombie effect, right? So you gotta be unzombies, right? So what we're gonna do is like do the flexibility in the front of the body and do the strengthening of the back of the body, right? Now it's like in a good position, right? See these areas, the posterior chain should be activated. In simple words, the back of the body, right? Anterior chain is front of the body, right here. It's not rocket science, it's simple, right? โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Coach Ryan can you show us a few exercises that you can do some stretches that you can do First we'll start with the stretches and we'll demonstrate some band exercises for resistance which you can carry to the home to the office, right? You don't need gym gear, you don't need anything, right? This is a band. The first one what I want you to do is start from the legs, right? This is for the hamstring, right? Just bend your leg right here, place it on your chair. So I would reckon if you can always find a secure point. Why? Because if the chair slips, you're going to get injured. เอาเก้าอี้ดันเข้าไปติดกำแพงนะเพราะถ้าอยู่ไม่เอาเก้าอี้ดันเข้าไปติดกำแพงเดี๋ยวเก้าอี้มันลื่นทีนะเนาะ Then you have another obvious injury, not a syndrome. So the next one, you're going to bend your knees slightly, toes pointing up, and make sure that you don't lock your knee. Right. ก็คือจะสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้ล็อกหัวเข่าถ้าอยู่ทำให้หัวเข่ามันตึงๆอ่ะพอเวลาลงมามันจะไม่โดนหลังขาOkay, so you bend your knees, so your hips are facing forward. You don't need to touch your toes or do anything. Just place your hands, toes up, focusing straight. You're gonna go right down. Then you feel on the hamstring right here. ค่ะทีนี้จะสังเกตว่าถ้าเรางอเข่านิดนึงอันนี้คือท่าที่ถูกต้องนะคะงอเข่านิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกหลังขา Out of the leg, See from this position, See, เอาขาขึ้นมา This toes up, you're going down from here. Then you get a tight feeling of the hamstring. งอเข่านิดนึงแล้วค่อยๆ Slightly bend. โน้มตัวไปข้างหน้าแค่นิดนึงนะคะ But if you do this, you feel a stretch behind the knee. That's a neural stretch, not the hamstring. Exactly. เมื่อกี้อย่างที่บอกไปถ้าอยู่ทำเข่าตึงมันจะไม่โดนหลังขาแต่มันจะมาโดนตรงช่วงข้อพับซึ่งเราไม่ต้องการยืดตรงนั้นเราต้องการยืดที่หลังขาเพราะฉะนั้นเราก็จะ slightly bend on your knees ทีเนี้ยเราก็จะโดนตรงนี้นะคะ And also especially for your female client base, females are really flexible. So sometimes they might not feel the stretch. For the guys, for the office guys, they're definitely gonna feel it because the guys are really tight on the hamstrings anyways, right? So that's because of the genetics and your gender difference. This is stretch number 1. Okay. The stretch number 2. ท่าที่สอง The stretch number 2, you can still use this chair, right? And also focus on the quadricep. อันนี้จะเป็น And most people do this, don't do that, right? คนส่วนใหญ่จะเนี่ยค่ะบางคนdo the wrong way do the wrong wayอันนี้คือผิดนะถ้ายูทำแบบเนี้ยยูไม่รู้สึกอะไรเลยนะใช่ ใช่อันนี้ไม่ถูกนะโอเค The correct way, knees in line, knees in line,
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างจะเป็นเส้นตรงเข่าก็คือจะทิ่มลงมาข้างล่างเป็นเส้นตรงนะคะทีเนี้ยยูจะรู้สึกเนี่ยช่วงตรงนี้หน้าขา Okay, now from the knee line, you're going to take your knee slightly back. Now you're going to focus on the quadricep, not on your hip flexors and bending down and the other muscle groups, right? So this is like actually a targeted area. This is like number 2. ก็คือเข่าทิ่มลงมาข้างล่างเพื่อที่จะได้โดนหน้าขา Okay, we're good? ค่ะ Right, okay. Next one, especially for your buttocks, right? ท่าที่3สำหรับก้นเนาะ Yeah, some people call it like sciatica because if you really get sciatica, it's going to be like a pain you don't want to mess up with. But what happens is like your piriform is going to get tight, so you feel the tension right there. So then again, secure the chair. Always secure the chair อย่า against ลื the ม wall. เอา Yeah. ชิดกำแพงไว้ทุกอย่างจะได้ไม่ลื่นนะคะ Yeah. โอเค Then you got the figure 4, and you can reach down a bit, right? โอเคเนี่ยก็คือ Yeah. ยกขาขึ้นมานิดนึงเหมือนอารมณ์เป็นเลข4อ่ะใช่ป่ะคะแล้วจะสังเกตเห็นว่าเขาจะโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงแล้วมันก็จะรู้สึกเนี่ยค่ะเกร็ง Yeah. So ที่ just ก้นเดี๋ยวลองทำฝั่งนี้น่าจะได้เห็นมากกว่ายกขาขึ้นมาข้างขวาเหมือนเป็นเลข4ใช่ป่ะคะ so then again from this position, you go down แล้ว from เขา the ก็ waist. จะแค่โน้มตัวไปข้างหน้าแค่นิดเดียวเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้สึกตึงช่วงตรงนี้เห็นปะคะตรงนี้มันก็จะตึงๆใช่ตรงนี้เลย Yep. So you can feel it right here. Yeah. So also you can do this and move it around because each person is built in a different way. Okay. So the angles and the stretching position is like I like that นิดนึงอันนี้ขอเสริมถ้าพวกเนี้ยค่ะบางคนอะสรีระของคนเรามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่อาจจะต้องบิดซ้ายบิดขวาไปหน้าไปหลังที่เหมือนหาจุดของตัวเองอะเพื่อให้มันโดนนะคะบอกว่าโอเค Okay. So make sure that you hold the stretch for at least 45 seconds to get that effect. And not to overstretch. So if you overstretch, what happens? Muscle will contract. Yeah. So we can discuss that on like the reflexes, muscle static reflexes in a different episode. Now for the general population, just hold the stretch to a comfort zone. ประมาณ 30-45 วินะคะ Okay. For the comfort zone, 45 seconds done. Yeah, 45 done. And the next really effective one is to go up against the wall, right? So I'll show you 2 versions. For the guys, if you're in pants, you can do this. It's easier, right? So the first thing, you're gonna grab the chair, secure it, get closer. So now what I want you to do, maintain this position, right? So your step 1 is knees in line. So this is for your butt top, right? Sorry? This is for your butt. Yeah, butt squeeze. Yeah. This is for the guys. The females, we show another one, right? For the guys, you're gonna squeeze your buttocks. Yeah. Right? Squeeze your buttocks and just try to push it forward a bit. โอเคทีนี้เราจะมายืดช่วงประมาณเนี่ยช่วงก้นนะคะท่านี้สำหรับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ใส่กางเกงเนาะวิธีการก็คือเนี่ยค่ะให้อยู่ยกขาขึ้นมาตั้งฉากนะคะยกขาขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้หลังจากนั้นก็คือฝั่งเนี้ยค่ะให้โน้มตัวลงมาข้างหน้านิดนึงไม่ใช่แค่โน้มธรรมดานะอยู่ต้องเกรงก้นด้วยเพราะถ้าอยู่ไม่เกรงก้นอ่ะมันก็จะไม่โดนอะไรมันแค่โน้มตัวเพราะฉะนั้นโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงเกรงก้นเอาไว้แล้วตรงนี้มันก็จะตึงๆ That's step 1. Step 2 is like your knee is slightly pointing in. So that will work on your hip flexor and the psoas, right? So step 2. ค่ะทริคนิดนึงนะคะหัวเข่าเนี่ยให้พยายามหมุนเข้าข้างในนิดนึงให้มันตรงกับส้นเท้าตรงนี้เพื่อที่ว่ายูจะได้ฟีลก้นได้มากขึ้น Step 3, palms up สเต็ปที่3 to the ceiling. ยกแขนขึ้นแบบนี้เลยทีเนี้ยช่วงตรงเนี้ยค่ะแลทของคนเราเนาะมันก็จะตึงไปด้วย And step 4 is slightly out. Yeah. Out, you're working on the IT band and everything, yeah? ทีนี้สเต็ปสุดท้ายก็คืออารมณ์เหมือนยูบิดขี้เกียจอะบิดนิดนึงให้ทุกอย่างมันยืดอะใช่ Okay. ค่ะ Right. So the same thing you can demonstrate for the females. ค่ะ Yeah. เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูก็คือ If สำ you're หรับ wearing dresses, yeah. สำหรับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ใส่กางเกงทีนี้ถ้าเกิดสมมติผู้หญิงที่แบบโอ๊ยวันนี้ฉันใส่กระโปรงมาจะทำยังไงจะให้ฉันลงไปข้างล่างหรอไม่ได้ โอเคเราก็จะมาทำกับกำแพงแทนนะคะโอเค so
you're up against the wall right here. Right, move back a bit so that you feel the stretch right there. Right. So what you need to do is like from this position, right, move back a bit and squeeze your buttocks. Right, first squeeze your buttocks, then push your hip forward. Now you're feeling on the psoas right there and on the hip flexors. Got it? Feel the stretch? Push it up. Right. Got it? Okay. Right. From this position, the third step, then again same thing, toes slightly pointing towards the knee. Now you'll really feel it. Right. Now your palms are turned upwards. First head is up. First try to reach from your palms to the ceiling. Right. Perfect. Now you're going to move it to the side, not the head. Right. So the body. Then you're going to feel it on that line. Yeah. So this is like a simple stretch. The feet must go here. ไม่ถ่ายละ โอเค อันนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงนะคะเราวิธีการคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยเพียงแต่ว่าจากที่อยู่นั่งเมื่อกี้มาเป็นยืนแทนแล้วก็เอามือมาบอกว่าแนบกำแพงนะคะ Right? Yeah. So now the total body is gone. Next is like if you're having a partner or a okay. door or a wall. Okay. So for the chest. So now what we're gonna do is like we do opposite side. See, I'm feeling my chest right here. ค่ะ Yep. And you can go on the opposite side. Okay. You'll feel the chest. ค่ะ Alright. อันนี้สำหรับยืดช่วงหน้าอก Okay, you can turn around. เนาะวิธีการอันนี้คือถ้าเกิดสมมติมีเพื่อนเนาะชวนเพื่อนแบบเธอลุกขึ้นมาทำท่านี้กันเพื่อนจะได้ทำด้วยเราจะได้ทำไปด้วยก็คือให้เอาแบบว่าเหมือนต้านกันอะต้านแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะตึงๆนิดนึงนะคะโอเค Okay. So that's like another good one. And if you have like a pull or a doorknob, ค่ะ so you can just hold it like this and squat down. So I'm just gonna pull it back right here and transfer the โอ weight. เคอันนี้อาจจะต้องแบบว่าต้านนิดนึงมีแรง Yeah, and transfer the weight. Yeah, you can try that. Yeah. Okay, you can try that on me. Yeah. So from this position, you can transfer the weight for the left, transfer the body weight, reach out and to the other side. รู้สึกดีเนาะแต่เพื่อนต้องแข็งแรงนิดนึงนะโอเค Okay. Yeah. So that's another one ค่ะ for the back, and the next one is for the neck as well, right? So the neck, you're gonna have like a 45-degree right here. ค่ะ Because your neck is gonna get cramped up right here. So what you're gonna do is like นี่สำหรับ 45 คอนะ and look up, right? แค่หมุนไปประมาณ45องศานี้ So this actually right there. แล้วก็มองขึ้นไปประมาณ45องศานี้ Okay, yeah. And for the same thing, repeat to the other side, 45. ทำทั้งสองด้าน Yeah. And also the neck muscles to the side, right? It's like ear to the shoulder, it's not shoulder to the ear, right? Make sure because most people do this, it's not that. You try to bring this อันนี้ ear เป็น to the ear. เป็นท่าที่แบบว่าไต่ชอบมากนะคะ บางคนอยู่เห็นใช่ป่ะแบบบางคนไหล่เขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะมันแน่นมาก วิธีการคือจะต้องกดไหล่ตัวเองลงมาใช่ป่ะคะแล้วก็เอ็นทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะตึงๆนิดนึงมันก็จะยืดช่วงประมาณตรงนี้แต่มีลูกค้าบางคนอ่ะตรงเนี้ยเขาตึงมากอ่ะมันขึ้นไปแบบบนหัวเขาแบบเหมือนไมเกรนเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าเขามีทรัคที่ค่อนข้างแน่นมากโอเคค่ะ Okay. And also the stretches, because if you're in the computer like this, because this is gonna get tensed up, right? So another one, a good stretch is like keep your pointing, fingers pointing down. You're focusing right here, right? And also on the radial, you're gonna take it out, right? Fingers in and fingers out. Because why? Because you're in like this position. สำหรับบางคนที่เหมือนประมาณว่าแบบเนี่ยยูนึกถึงภาพเด็อยู่ท่าเนี้ยตลอดเวลามันก็จะตึงไปหมดเลยถูกป่ะวิธีการก็คือเมื่อกี้ที่โค้ชรันเขาทำให้ดูก็คือลงมาแบบนี้นิดนึงตรงเนี้ยมันก็จะตึงใช่ไหมคะแล้วก็ out right Yeah, out you feel on the radial. Yeah. ใช่แล้วก็อีกเหมือนอารมณ์แบบยืดมานิดนึงไม่งั้นมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา Yeah. So these are like some effective easy exercises you can do at office. And next we'll go for some strengthening stuff. Right. So in order to get the position, your natural standing position reset, I would reckon like even some of my mentors back in the days and like so you're up against a wall, right? So you gotta have a natural spine, then take a step forward. So that will reset your body. So you'll get an awareness of your proper posture, right? So you can try that. Okay. Yeah. So basically, head, okay. butt. These like the natural S shape, and these are the anatomical position what you're supposed to be in, right? Most people are not, including ourselves, even though we are into fitness. So now from this position, you're gonna take a step forward. So then your body is becoming aware of the proper position. So this is like a reset position from standing down. Yeah. So this is like another option you can adopt. อันนี้ก็ลองดูก็ได้อย่างสมมติแบบบางคนในเรื่องของสรีระร่างกายโพสเจอร์ของเขามันจะเหมือนประมาณว่าแบบมันจะแบบตรงมองลงอะไรประมาณเนี้ยวิธีการก็คือให้เริ่ม
เอาทุกสิ่งทุกอย่างใช่ป่ะคะแตะโดนกำแพงให้หมดไม่ว่าจะเป็นส้นเท้าก้นหลังศีรษะด้วยนะสำคัญมากหลังจากนั้นท่านี้เลยนะยูเดินออกมาก็ยังเดินตรงจะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างมันก็จะยังแบบเหมือนเดิมนึกภาพออกป่ะOkay, right. So next one, we're going to transit to some strengthening exercises. Before doing with the bands, we're going to do with the body weight, right? The body weight is like the YT eyes, right? So you can demonstrate the YT eyes. These your thumbs out in a Y shape. You're just contracting the shoulder blades backwards, right? Maintaining the Y right there. So you're trying to squeeze my palms right here. Then in a Y shape, right? So you can do that. Then we're coming into the T, right? Same principle. Yeah. Okay, good. So now you're actually activating those muscles. Then, like down, you're working on the I shape, right? You're gonna move back here. Okay. So this is like another good exercise. You can follow it up. อันนี้วิธีการง่ายๆเลยสำหรับคนที่ช่วงหลังข้างบนมันแน่นใช่ป่ะคะเมื่อกี้ที่ต่ายทำให้ดูก็คือเป็นรูปตัว Y แล้วยูก็เหมือนแบบไปข้างหลังนิดนึงบีบสะบักด้วยนะอันนี้คือ Y หลังจากนั้นยูก็จะลงมาเป็นรูปตัว T คอนเซปต์เดียวกันเลยไปข้างหลังอย่าลืมบีบสะบักนะคะหลังจากนั้นก็จะมาลงข้างล่างไปข้างหลังบีบสะบักโอเค Okay. So next one, we're going to focus on the hamstring a bit, like the modified deadlift, right? Yeah. So you don't have to be an expert in like lifting heavy weights, right? Because while you're seated, your back muscles are going to get weak, whether you like it or not. So the best one is to get the a band. You can step it. I mean, there are different types of band, so you can get it on the. อันนี้คือถ้าใครมีแบนนะ So you can, if you want, you can demonstrate like a modified deadlift. Okay, so she's like stepping right here. So you can use the tension by stepping it further if you want more tension, or looping it around. So you got more tension, right? So in a deadlift position, it's like a natural pickup position right here. You don't have to go crazy down, right? Be in a natural position. Let the band pull you a bit, and you're gonna take out a bit. Okay? Let the band pull you down. Because you're into fitness side, so you're gonna be fit. This is like nothing for you, right? But we're talking about the office, those who are in the office, right? So this is like the neutral position. See, remember the wall? The same position we are coming in, bending your knees a bit, bend down a bit, and come up. That's it. Yeah. So that if you can demonstrate, they can see the side view. Yeah. ก็อันนี้นะสำหรับคนที่แบบว่าคนที่ Or use like you can use the other way around as well. คนที่มีแบนเนาะอันนี้ก็คือจะยืดช่วงหลังขานะคะเหมือนอารมณ์แบบว่าจะก้มหยิบของนิดนึงก็คือแบบลงมา Yeah, feet apart, and you're gonna come up again. This, remember the posterior chain? Yeah. ลง And but you're gonna pull back from the upper back muscles, yeah? Okay. Right. And the other ones right. You're gonna pull it, right here. อันนี้นะคะก็ And feet apart, and 90 degrees, firstly upwards, อันนี้เหมือนกันเลยถ้าเกิดมีแบนนะคะบีบสะบักอย่าลืมบีบสะบักเอาข้อศอกไปไว้ข้างหลังตั้งฉากเอาไว้Okay, right. And the next one is like the vertical, same thing, Okay. So you're not using the arms, instead you're using the back muscles. If you face the camera, they'll see it. If you back it up, you back the camera, and hold it. Okay. Okay, right. อันนี้ก็คือใช้หลังดึงนะใช้หลังดึง Pulling from the back muscles. ใช้หลังดึงไม่ได้ใช้มือ And wider, there you go, So those are like two effective exercises. And another one is the plank. Because if you can't go on the ground, maybe if you want to demonstrate the ground plank, so if you basic plank. โอเคอันนี้ก็คือจะทำเหมือนแบบว่าให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านเราทำกับพื้นก็ได้นะคะวิธีการก็คือให้เอาข้อศอกเนี่ยตั้งเอาไว้ใต้หัวไหล่เนาะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็พยายามบีบก้นเอาไว้เกรงหน้าท้องเอาไว้นะคะพยายามอย่าให้เขาเรียกว่าอะไรนะหลังล่างค่ะอย่าให้แบบว่าฮิปมันตกมาแบบนี้พยายามอันนี้คือท่าที่ถูกต้องโอเค Okay, so those who can't go on the ground, no problem. ถ้าข้างล่างไม่ได้สมมติอยู่ที่ออฟฟิศใช่ไหม Office you got like the office ใช่ outfit. ก็เอากำแพงนั่นแหละค่ะ So the same thing, you're up against the wall. ค่ะก็คือให้เอา The starting. เหมือนกันเลยจะสังเกตเห็นว่า So if you're really good, you can do this. คล้ายๆกับที่ต่ายทำกับพื้นข้อศอกใต้หัวไหล่ But วาง your ไว้ aim is to breathe and maintain that position. เกรงหน้าท้องเอาไว้นะ
if you find this difficult, take 1 foot forward, try to ถ้า press ยาก the ก็ wall. เอา Yeah. ขาไปข้างหน้า Yeah.ซัพพอร์ตนิดนึง Yeah. So that is another good Ka. variety. And the last one is working on your erector spinae, right? So this position is like you're going to step out, ค่ะ right? Not too much. อ่ะฮะ Palms against the wall. You're going to squeeze it up โอเค and bring it down. So Okay. you're actually working on your. This is tight, tight, and tight. อันนี้ So ก็คือ from จะ here ช่วย squeeze and down. So ช่วย yeah. ช่วยในเรื่องของหลังขาก้นแล้วก็ช่วงประมาณตรงนี้โอ Yeah. เค So this is what we talked in the beginning. ค่ะ The back of the body, we are going to do the strengthening stuff. Front of the body, we are going to do the flexibility stuff. Simple as that. From here, we are undoing. ค่ะ Yep. Okay Coach Okay. Coach Ryan do you have anything to add about office syndrome My suggestion would be have adequate hydration. Right. Take plenty of rest. Try to incorporate like 5 or 10 minutes a day between office. Ka. So if you can incorporate these in like 5 minutes, 3 times a day, if Ka. you are in like long office hours, you're battling most of the time. Okay. Most of the Ka. issues, yeah. Because it's all about the circulation and the movement. โอ Yeah. เคค่ะก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับ Office Syndrome พยายามอย่างที่บอกค่ะลุกขึ้นมาบ้าง1ชั่วโมง2ชั่วโมงลุกขึ้นมาขยับนู่นนี่นั่นแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะถ้าเกิดไม่มีเวลาทำที่ออฟฟิศอยู่กลับไปทำที่บ้านก็ได้เนาะแต่ขอให้ทำ And this is the basic portion. Ka. Later on, we can do actually explaining them how to set up the computer and how to incorporate other exercises as well, right? So this is like the level 1. Ka. Okay, we progress. ค่ะก็อันนี้จะเป็นเริ่มต้นง่ายๆถ้า Office Syndrome เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปแต่จะสอนวิธีการว่าอยู่ต้องปรับเก้าอี้ยังไงปรับจอคอมยังไงเพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เป็น Office Syndrome และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ขอบคุณมากโค้ชแรน Okay, Kabul Craft, yeah. J กัน Yeah, ค่ะ Kabul Craft, yeah.